Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini saya mau menceritakan suara tongkal atau awuk-awuk. Jadi gini ya guys, kalau misalkan kelapa nggak habis itu kan kelapa dibungkus dulu. Nah, kalau di freezer ya guys bisa, karena bakalan asem. Ini bagus guys.